Banchidi narwknani. Teibo tongo. Bwswk jona kano nono bunai rok? Soi jona rok no. Soi. Lamsogo norok jotono no tini ni video hai khe ba tini ni update hwnkha khe chwng joto lukuno saimano tei lai tangnai salo tei hai khe ba tei Masing Debbarma bini hostel o tei belai khe tei biscuit kaisa ni bagwi belai khe tei bujakmani abo hai khe ba Masing Debbarma ni tei bini sak sori hai khe ba dine dine tei barirwk barirwk aboni bisingno tei tabuk khe kunu phano totra lailiya tei bini para hwnkha khe Khowai, Belsora, Mohonto Tila tei bini hostel mane bo bo jaga pori tei hai khe ba bini hostel rokni mung hwnkha khe Ishwar Chandra Vidyasagar ST Boys Hostel o, bo bo class wngkha khe class 5 o, bini umor hai khe ba tei bini boyas wngkha khe 12 bosor choli tongo tabuksa jora tei Masing Debbarma ni tei belai khe tei o jaga tei hai khe ba tei kha khamjaknai kok hai khe ba bini ama tei belai khe tei kapjak hai khe ba je ani bwsano omo hai khe bunai a borokno tei ta phiyokdi hai khe ba tei police rokno bo koi khe tei media rokno bo koi khe tei dati dati hai khe ba a je bunai rokno tei romwi tunani bagwi nai koimung koi kha tei kebono ta phiyokdi hinwi tei a jaga o bunai wngkha khe borok kwbangma no a jaga o je Masing Debbarma no pal pal tei chuki tola o tei dai bulai khe a jaga o class 8 rokni, 9 rokni, 10 rokni tongo kwbangma tei hai khe ba tei kaisa kok sanai jara chwrai rok bo ani video nai tongkha khe norok porinai somoio poridi kaham khe tei keboni hai khe ba tei manwi sanai tei hai khe ba kebono yak ta tisadi bui manwi chari phano tongthung chari phano tongthung jani jani manwi sana thangkha khe o jaga o buma bupha wngnai rok bo tei nijini bwsa bwtwi no tei hai khe ba phwrwngwi tonbaidi jekunu school hai khe ba jekunu hostel o rohorna phano swkang bujugwi akui rohordi tei kebo walai sulai tangdi hinwi nai tei tabuk bini sajla tabuk jekunu wngkha khe bini majra sabo nanai tei o jeta bunai rokno tei majra kotor rinani nangnai hinwi sakha bini ama. Hwnkhe norok majra da mano manya tei hai khe ba justice da mano manya abo norok comment khaisanani ta pokdi tei video no full naidi. Hambai norok jotono no tei o video no belai belai khe tei share khaidi, video full naidi. Bini ama tamo sakha Masing Debbarma ni bini ama. Ani bwsa tabuk banchiniya banchiniya mangsi hin tongo, bisugo thaijani bagwi bo twma kha swkang ani bwsano bulai kha ba tak ani bwsano kwthang de manrwkno manrwkya. Ang hostel ni bumung khai tongo Ishwar Chandra Vidyasagar ST Boys Hostel. Ani bwsano tak bwtwi khe banchidi narwknani. Ani bwsani bagwi lukurok kisa help khaibaidi. Ya, kunu phano laiya, twi phano laiya, twi nwngjaknai manwi rok phano kunu phansi laiya. Hwnkhe somino ma ang banchiniya tei rok hinwi mang kap mang tongo, kap mang tongo. Yang bokhorok rok kunu phano tangjak maya, bokhorok bo tangjak maya, bwsak bo tangjak maya, khaklap rok bo, mwtwi rok bo bino hama humu hosai maya. Hwnkhe twi khale bai ahai, bahai ang ani bwsano naisik tongna ba. Wngkok hai. Kunu phansi maliya ta khai. Koidin, koidin wngkha bo mai chaya? Je 6 tarik ni, 6 tarik o khe bujakmani gothona do, 6 tarik ni salo bo, bo mai chajak ya no phung. Sonibar, sonibar ni simi twi wngma ta bo. Wngwi tak bo mai bo laiya, twi bo laiya, mwtwi khe mangno. Khiklai ma tongo tabuk ang ani bwsano. Tabuk tamo chari tong? Kunu chari maya, thaisingo simi bithi charina hinwi ang konwi khe chamwi joi mai bwtwi kichi tiya tarik omo phanse monokna phuru khe bini hama mwtwi khe khaklap sak sak no so kwk kwk khai monogo bini mwtwi totra bukhugo swkang chobwi tongwi rwgrao hwnkhe se ulo se kwk sakai rohoro swkai ma tongo tabuk. Hwnkhe ani bwsa tamo bo wngthana kunu sa kunu guarantee kwrwi bile ani bwsa tabuk mwtwi wng tongmani. Thwi de tongno thang de jaga jaga eko hostel o mwtwi khe nuk si tongbai ani bwsa bo jodi guardian ang hachal ni hwnkhe ani bwsano bo buya haino ang kwthwino manwi khamu. Jaga jaga eko joto jaga se social media o nuk mang se tongbai borok thwilaio wngko laio. Aswk bo porimani. Khe phari rikha hwnkhe ang sobano phone khaio rikha. Chini rugi siriya chwng tak ambulance gari bai chwngno hoi rikha hinwi saharkha ta. Hwnkhe aboni pore hwnkhe chwng twlang thaka hwnkhe twlang thaka hwnkhe to chwng oro twlangwi nairikha hwnkhe nairikha chwng CT scan rok khaikha sonography rok khaikha hwnkhe chini thani rang bo khoksa phano kwrwikha hwnkhe chwngno borok bo saharya hwnkhe chwng phai tongo norok toni sokadi hin saharkha to chwng toni phano rimankha mung bwle hwnkhe chini thani rang se kwrwi hwnkhe chwng tamo bai le toni na ba. Joto se rang bai hwnkhe chini thani rang se khoksa phano kwrwikha chwng phaina phano se chwng kumute khai bono ang wngko bus gari bai se line gari bai se aswk haya rugino ang khuri o khe kumute bang GB wngko obo khai ron Khowai o khai 6 tarikh o twlangma ta hwnkhe chwngno o dino Khowai o wngko hosa thukai no chwngno rohor rikha ta 7 tarikh o khai chwngno rohor rikha hwnkhe chwngno o jaga o nai. Hosa ma thuka ro? GB o khai chwng thwi se ma nukliya chwng wngko X-ray rok sonography rok khaiwi simi chwng twi haikha rang kwrwi wngwi. Chwng ko chuti sanwi twi haikha ta. Hwnkhe chini thani rang se khoksa phano kwrwi hwnkhe chwng tamo bai le nairina hino ani bwsano. Hwnkhe nogo ma khiklai tongmani koi din kakha? Khiklaima hwnkhe iko 2 din kai tongkha ta, hwnkhe o GB ni haimani tei dino hwnkhe no, hwnkhe teibo bari kha, hwnkhe teibo bari kha, hwnkhe. Tamung, bari mani bahai tam tamung? Hwnkhe kunu phano chaibo maliya, hwnkhe hwnkhe bini yong song tei juice nungmani orange hwnkhe tambo juice kaisa riri phaio ta, hwnkhe obo babu mono phano kumte nwng gari hinwi kisi tiya khani rwkha, hwnkhe je wak wak kwpamani, hwnkhe teisa para o bini baba song bo hwnkhe nogo kwrwi. Koibar kwpa khana bo? Bono kwpa se bo chama se kwrwi hwnkhe twi ya haino kwpa rikha ta je nwng mano simi no kisi tiya kwpama khe to gila khe kwpaliya hwnkhe to phano je bo chama se kwrwi hwnkhe bini bukhuk tong khe se kwpana bwla bo hwnkhe kisi tiya twi ya hai kwpakha hwnkhe abini lik lik mo khakala pore bini dwk chari dwk hwnkhe abini khakala chwng kok tamni ba bini thama dwk chari dwk wng tongkha hwnkhe jotono parani borok rok bo kuthum laijak hwnkhe borok bo jotono tangwi nailaikha hwnkhe borok bo jotono pal pal kaplaikha hwnkhe chini thani bo rang kwrwi hwnkhe bai song rok iko parani borok rok kisa misa khe chwngno rang thumwi chwngno rohor rikha ta. Nini parani borok phai chuba kena kisa? O parani borok chini takhuk bukhuk rok iko bai song rok iko dara song rok jotono parani borok kisa misa khai rohor rikha ta chwngno. O bunai rokni buma bupha ta phano phaina phiya kona? Kunu kok bo sahoya chwng kisa chuba hwnwi? Ke school ni a je committee rok bo phai de na kisa rok? Committee rok khe phaikha hwnkhe IS, IS de hwnkha mo, IS rok hwnkhe tei IS ni kotor rok ang bo bumung bo maya ang aswk sibo siniya ta ang hwnkhe bumung rok maya hwnkhe o dino babuno je hospital khwlai o teisa kwpaui twlangya sini o dini phungo phaio ta hwnkhe o dini phungo dipor rogo jotono phaibaikha hwnkhe phaiya koi borok. Naiya koi thaka hwnkhe chwng to rang kwrwi hwnkhe chwng report se manoliya. Hwnkhe IS super no saka hinta nwng tabuk mono report twlang, wngko report twlangwi thang wngko naigadi hinwi hwnkhe ani bwsai bai ani bwkrangjwkno GB o wngko aphuru khe bo super tais khaijak hwnkhe bo gari reserve khaiwi o report no phunuknani hin doctor o twlang thaka ta report nahanani hinwi. Hwnkhe report nahanani hin thangma manoya kho report borok teisa manoya. Hwnkhe asani hwnkhe ani bwsa khe yang rugi bari tokha yang bupha bo nogo kwrwi. A report sok bai sok porjonto bithi ma chaliya ta? He, bithi machaya. Hwnkhe tabuk jora bo ki kun bithi machaya khuna? Hwnkhe oro GB o kisa bithi swi rikha do, hwnkhe chwng rang kwrwi wngwi twi maliya, hwnkhe borok oro wngko o naimani hoite sorkar hoite hinwi bori soita aro bwswk bo rohor hwnkhe obono simi cha rikha ta, hwnkhe obo bai khe komiya, hwnkhe je swi rimano bo chwng pai se twi maya chini thani rang kwrwi wngwi. Acha na. Hwnkhe nini chwrai hwnkha hwnkhe bo do tabuk deher sajak tongo, kwlaijak tongo, bo khe bukhuk twi rok tamo sa nono? Bukhuk twi hwnkhe bosoi omo ang tei banchi niya, ano hostel o ta tondi rok hwnkhe no bo aswk hwnkhe no tongma tongma no kap rok o rio, hwnkhe no kok rok ang babu nwng tam khai tam chana rok hwnkhe sidu rok hin sao, hwnkhe kok samang samang oma ani bokhorok tamo hai khe no ang kok pok thango rok hin sao. Kok rok pokjagwi tongkha ta na, ang tei bachiliya abotwi rok sai tongkha. Somino ang ta banchiliya rok mang hin sai tongo. I swkang muitu ang ri rwna thangma se ano nuhunu gana ta kak ri hino. Mo hwnkhe tokhore baba ang ri rwgo nang tamo hwnma se nuhunwi se ma ang tei banchiliya hin sai rw. Hwnkhe ang khe Koi borok sakha na bai samani? Omono sai tongo somino tei hinwi no ang tei Je bujak phano thik abo hinwi sai tongo na? Ang tei banchiliya mang hin sao. Hwnkhe ang khe buma ba bwkha kosto nangya diba. Ta borok tei khe khiklai bui ako ani bwsano tei khe khiklai toni. A GB o nong report rok nahana da tongkho? Report nahana tongkho, tini se report manna phung, hwnkhe taka o dini simi khai, o dino khai report nahana bagwi super thaka. Hwnkhe chwng jokhon tei ko super rok to ayang thangjak, ani bwsai bai ani buprangjwk bai ayang thangjak. Hwnkhe no chwng paran borok rok rang thumwi paran borok no ang bini kaka song, bini kaki song khe ang Khowai hospital o twlang thaka ta, hwnkhe aphuru khai bongno phone khai rwkha chwng rugi bari o teisa ma twi tokha hinwi. Hwnkhe ma twi tokha hwnkhe ang hinor kata super no bo rom turi oro no. Ahaino ta rohor di de, ang bai malai rinani twi hai di hinwi rohor saka ta ang, hwnkhe aphuru khai thangkha, hwnkhe thangwi yakoi boti rok khaikha, hwnkhe boti khaima bo nongno ba oroni refer siri hojak, nok tangwi teisa twi phai hinwi hinwi chwngno doctor rok ta. Nongno ba refer siri chwngno twi hino nongno ba refer rohor rikha bo. Oro marak liya hinwi siri rohorjak hwnkhe ba. Bono koita jaga puila twlangmani? Puila swkang khe Ratanpur hospital o twlangmani. Tikiri marak liya hinwi? Ratanpur hospital ni khe Khowai o hoka, hwnkhe Khowai ni hwnkhe no GB o hoka. Puila Ratanpur hospital twlangmani aro bo manliya hinwi saka. Khowai twlangkha, Khowai bo manliya hinwi saka. Ar pore se GB. Hwnkhe GB o twlangkha, hwnkhe chwng chini thani rang bo kwrwi kha, hwnkhe chwng bithi rogo pai manliya, chwng bithi khaito kolsa phano se pai manliya, je oro hospital ni soita re bwswk bo bori rohorma obo simi no chwng tukha. Hwnkhe aphuru hwnkhe chwng sonography khaikha, CT scan khaikha, X-ray khaikha, hwnkhe chwng report aphano manoya no chwng phai phaikha ta. Hwnkhe phai phaikha hwnkhe borok swkang khai wngkha obo bo aya somoi bo wngkha jur khaijagwi se bo thango hwnkhe bo thangkha hwnkhe bo takhai bo nairina hin sao ta hwnkhe bo nairina hin sama bai ya bile. Bo tak ani bwsa mwswk serious wng tongo bo eko je o dino hospital o nai wngkha Agartala ni kiphilwi hima kok ta o dino hwnkhe bo bithi to oro nurse rok nokno bo refer rohorjak se hinwi chwngno boti se khaiya. Chwngno saline simi se rirwo, babuno saline simi riwi soktini saline simi rirwo hinwi sao. Hwnkhe chwngno bithi rok, bithi khai file kaisa no swi rwo ta soktini. Hwnkhe file kaisa swi rikha hwnkhe o file no simi paiwi kabui akon khwna jeba je nailaiya baswi mo pokot khoros narwkgadi hinwi rang 500 no ano kabu joto. Matro 500? Matro 500 super kabui haio ano. Habwi ta, hwnkhe eko uswkno ta. Hwnkhe chwng miya khan teisa phai phaio kha, hwnkhe phaina phuru khai wngkha chwngno suti re mankha hinwi swngo rw, hwnkhe suti ba chwngno boti se khaiya khe boro suti manala hinwi sakha ta, hwnkhe bo bo doctor no swngna khe nokno khwna phungo khani howani baswi hinwi sa hwnkhe o hinwi sakha ta, hwnkhe ang bo kunu kok rok ang buji se manliya, hwnkhe bo akon ang phai tongo hinwi wngkha tam tam doctor bai se phunukna hinwi samani ang doctor ni bumung le mas manliya. Tino je sir bai phunuk tongnani hinwi hwnkhe bono ticket tankha phung, hwnkhe ticket tankha hwnkhe bono doctor simi phunugwi kok bithi paiwi bono chwngno gari bai naharwi haikhe ang uswkno bo naima khai. Takswk jora bo naima khe uswkno kota. Acha, norok khe nini o chwraino je aswk last khe bumani, hai diba? Bono bwtharnai hino bumani wngna sir. Jui jaga, jui jaga rogo nangkha khe thwi thangkha mu. Thwino, thwino thangkha mu. Bacharwi hachal tongtwi se kakhlai pai pho, hwnkhe bam sai se khitar pho, hwnkhe o mwswk khe bunai rokno, nini bwsano mwswk khe bui khiklai tongnai rokno nwng tamo khlainai muchung? Ang obono ang